Welcome to Nuer Tube. In today's topic, banarach ke normal word kana advanced word. Alaria de ti chat ke te bukora itin tama kitin barudan ngekaka. Riede me shale happy a tesloach. Michai jog euphoric a tesloach jan lodomon. Happy euphoric lurenungu lune tesloach sad melancholy ludeni jasloach mi jasloidu melancholy sad angry irate gak chale sad chale hungry magagi ngugaki jamo. Why are you hungry? Why are you irate? Irate lodena gak magaki. Fast fleet mi pet mi jel ka pet lang chale fast la mi jel ka pet chale fleet lodena mi jel ka pet lang me move very fast ke me jal long ka pet mala aring ka pet chale fast ke fleet me pet smart chale astute jenlot smart chere ka migwa mcha juk you are very smart alo tik ne migwa ke chiror mu ke bient go ke we gwa smart, that is very smart migwa long ki mugwa no mone rampel bo smart migwa de kon chole ramugwa katung nath ki smart bo ram ngwak de kon ken yal chol kon migwa chale smart chale astute ka advanced English. Weak normal English ka advanced ba chole fable weak lurna poñ luang point luang lurena weak lurena fable. Strong chale stalwart mite ka bom ala mi bumran chale strong ki mi bum ki mi te ka luang chale strong or stalwart mite ka bom. Fear trepidation loreno dual fear dual madwale chale fear. Lazy lethargic loreno nywan chale lazy nywan lethargic nywan minywani ki mishi dor che lwanka lane chale lazy kene weak teken kada lazy ramame chelat che gorno be jalat te latte tende jala duno jene nywan ka weak ram no ka lat duno poinde luanga ja yen chale weak ono lo dong che ngwan che ka lwanka kap. Kind altruistic luna nog nat kind person ramate ka siang magwa ki nog nat ki ramanong na because you kwena gwa careerity happy euphoric tesloach sad melancholy jasloach angry irritated gak fast fleet mipet smart astute migwa weak fable poñ luang strong stalwart miteka bom fear trepidation dual lazy lethargic nywan kind altruistic nognat bichu ngaje otiti kena kontin dere ngaj ka normal English kana advanced English bichu gorno bika practice bikujem bi gorno bi ngaje to happy bika sad bika angry bika fast bika smart bika weak bika strong bika fear bika lazy bika kind bichu ngaj kujeme tasloa jasloa gak mi pet mi gwa point luang mi teka bom dual nywan nognat
be advanced den ba be shu ngach euphoric, melancholy, irate, fleet, astute, feeble, stalwart, trepidation, lethargic, altruistic, and on. Go and you can please do share it with others. If you are new to this channel, please help me by subscribing. Let meet on the next lesson.